Lakhipuronline puthokchaba megi tangkuntra leibak pokpa numiki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maroiba Pao. Amsuna tongan balup kaya ka kusamnaduna Manipur gi irang asida peace rally ama hozaida pangthokre. Dr. Maimom Santi Kumar da Thames University France na DSc Naturopathy and Yoga pirakre. Kaptanpur 18 Meitei Pangal Khulda Community Coordination Committee Assam gi mipam pangthokre. Peace Committee Jiribam amadi 87 Battalion CRPF ki thausil makhada Jiribam da Santi gi mipam pangthokre. Manipur da thokliba irang da awaba taraba singda tengbangna sel gi mateng makhata na pinarakle amasung Kanglup ki irang na tangdu laita draba Manipur da ingtapa paraknaba kasar gi mafam da santi gi khongcha chatkre. Haujik mapungoi ba pau tabirase. Haujik Manipur da leptana thokliba irang kaya asigi mayokta All Assam Manipuri Students Union Amsuna mapungoi na silangduna apunbagi oiba peace rally ama ngarang megi tang kunmapan ningthauka benumita Assam gi Hojai district ta pangthokre. Hairiba peace rally asida saruk yakiba tongan ba phurup kaya gi organization sing adudi Northeast Indigenous Peoples Forum, Indigenous Forum Assam, All Dimasa Students Union, Karbi Students Association, All Hojai Jila Dolu Samaj Unnayan Committee, All Assam Tiwa Students Union, Osom Jatiyabadi Yuba Parishad, All Assam Gurkha Students Union, All Assam Hajong Students Union, Tai Ahom Students Union, All Assam Deuri Students Union, All Adivasi Students Union, All Moran Students Union, Manipuri People's Front, All Assam Sonowal Kasari Students Union, All Assam Chutia Students Union, United Manipuri Association Assam, Mitei Chambers of Commerce, United Manipuri Arts and Cultural Organization Umako, Apun Mamayra Paibilup, Manipuri Royal Club, World Mitei Council, Amadi, Kalakun Mayra Paibilup na chingba, Organization kaya marom na saruk yakiba peace rally asi, Hojai gi Notun Bazar da leiba, Manipuri Sahitya Parishad Assam Babandagi Khongsan ki, Matungda, Hojai Circle Office Pauba Chatuna, Circle Officer gi Kutangda, Honorable Prime Minister gi Mapamda, Manipur bu Yaribu Makhaituna Tangdu Laitaba, Rajya ma Ohenanaba Memorandum ama pisin ki. The heart of the people of Manipur to restore a peace and harmony. Thank you. Circle officer nahi, sila sinaram do ini Prime Minister da. মই মেমনখন গ্ৰহণ কৰিছো আৰু উদ্ধান কৰ্তৃপক্ষক ধন্যবাদ। অসমৰ বিভিন্ন জাতীয় সংগঠনৰ পৰা আপোনাক আহ্বান কৰিছো আমি থ্ৰু সাৰ্কেল অফিচেদি আমি পিএম ল আপোনালৈ আমি স্মাৰক প্ৰদান কৰিলো তাতে আপুনি অতি কম সোনকালে আপুনি পঠাই দিয়াৰ ব্যৱস্থাটো কৰক এইটো আমাৰ সংগঠন তৰফৰ পৰা আপোনাক আহ্বান জনালো ngasi hoji akogi Manipur tholiba thongdo asiga mai lenana akogi kuki amasung mitei community ani sini marakta sana sala thoiba bihat nei tholiba thongdo asigi mai lenana akoi All Assam Manipuri Student Union na sinduna Assam gi leiriba indigenous organization galloina atei akogi samas kalyan organization maming waina samna padage akogi asida ngasigi akogi rally asida Indigenous Forum aduga Northeast Indigenous Forum yawe all Dimasa Karbi Kasari adugi Gurkha Nepali adugi akogi Tai Ahom Adivasi kalloina na atei Assam gi Indigenous akogi organization lemam loina pulle loina akogi mitei gi leiriba organization ma'am I gidi akogi Manipuri People Front Uma gidi World Mitei Council gidi kenogi ati loina NGO mayama aduga akogi yamna hagasaningi akogi kasigi Hojai district da natana akogi Assam gi sinaw kasar amasung Guwahati da gisu langna akoi ngasigi saruk Dimapur da gisu loina laiba akoi sinaw se koi hagasaningi hojiki akoi na memorandum sida akoi chaliba dosing atu matamda santi prokna bahaina akogi Prime Minister Narendra Modi da circle officer Hojai ki maigi degi koina memorandum samto korasa আপোনালোকে সকলোৱে গম পাইছে যে মণিপুৰত যি হিংসাত্মক ঘটনা হৈছে কুকি আৰু মেইটেইৰ মাজত তো সেই হিংসাত্মক ঘটনাটো শান্তিত যাতে পৰিণত হয় শান্তি আমি খুজিবৰ কাৰণে আমি আমাৰ হজাই সাৰ্কেল অফিচলৈকে আমি মেমৰেণ্ডাম দিব আহিছোঁ আমাৰ মণিপুৰী সাহিত্য পৰিষদ অফিচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমি শান্তি সমদল ইয়ালৈকে আহিছোঁ এই শান্তি সমদলটো অনুষ্ঠান কৰাৰ কাৰণে আমি অল আসাম মণিপুৰী ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নক বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু
অল আছাম মণিপুৰী ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নৰ লগতে জড়িত আমাৰ অসমৰ সকলো জাতি জনজাতিৰ নানা যিমান ইণ্ডিজিনিয়াছ আমাৰ CSOs আছে সকলো পাৰ্টিচিপেট কৰিছে সেইকাৰণে মই বহুত ধন্য হৈছোঁ আমি সকলোৱে শান্তি বিচৰা উচিত যিহেতু আমি সকলোৱে ভাৰতীয় নাগৰিক এখন আমাৰ দেশ আমি সকলোৱে মিলি শান্তিৰে আৰু মিলিজুলি ধুনীয়াকৈ মৰমেৰে থকাটো উচিত সেইটোৱেই মই বিচাৰিছোঁ আৰু ৰাইজকো এইটোৱে অনুৰোধ বিচাৰিছোঁ যে কোনেও যাতে বেয়া বা হেৰি নানে শান্তিৰ কাৰণে সকলোৱে যাতে প্ৰাৰ্থনা কৰে Dr. Maimom Santi Kumar da Thames University France na Doctor of Science DSc Naturopathy and Yoga pirakre tha asigi tang kunipan da Thailand gi Hotel Barclay da pangthokiba Asia Pacific Education Summit and Awards 2023 thauramasida lamdamasigi sagnairaba lifestyle medicine consultant Dr. Maimom Santi Kumar da Doctor of Science DSc Naturopathy and Yoga kusinakre Thames International University ki Board of Director Dr. Lakhipuronline Sinha, Dr. Jaram Malulim, former advisor to Prime Minister of Thailand, Dr. Muhammad Fahim, Thamset University na chingba guest singna punna, Dr. Santi Kumar da DSc Award asi kusinaki. Thauram da Asia gi leipak tararong gi miyoi humpu mukna magi field da makal makhagi award amadi recognition kaya piki. Thauram asimakta da Global Human Rights Council na Meitei rights activist ama oina Dr. Santi Kumar na tauriba thodang sing asibu masak khangbiduna special recognition award amasu pirakre hairi Council for Peace and Sustainable Development ki President Dr. Lakhipuronline Sinha na award asi kusinaki Dr. Maimom Santi Kumar na asumna Doctor of Science in Naturopathy and Yoga amadi Meitei rights activist oina special recognition award phanglakpada mahaki sagai natai maruk mapang singna harawa phongdoknari give a huge applause DSc in yoga everyone keep clapping more Kasar Lakhipur Kendra gi Langirpar Kaptanpur 18 Meitei Pangal Khulda Community Coordination Committee Assam amasung Meitei Pangal punna Muhammad Nurul Haq Chaudhary na mifamapu oiduna santigi mifamama megi tang kunipan nongmaijing nimita pangthokre mifamda Manipur da Kanglup ki irang na maram oiraka Laikhidraba sing mapugi leikolda ingna chikna leinaba minute ani tumina leptuna thongni jakhi aduga Manipur da athuba matamda tangdu leitaba punsi maral puraknanaba center amadi state lenga ki midyang chingsinki mifamda leisang them nandababu thongnaujam ton sing Muhammad Atabur Chaudhary Muhammad Ipacho Chaudhary Jamal Chaudhary Meherban Bibi Numitlei Begum Pasod Bibi Khairul Nesa Begum na chingmana wangangkhe amasung Manipur gi awaba khudingda Community Coordination Committee Assam na saruk yazari haina President Ningombam Ranjit na phongdoragli Nungairaba Paujel Unsaga mari leinaba anaba makhal kamarom layeng bahuzare Unsagi lamda maming leiraba dermatologist Dr. Jumnam Lokendra Singh MD AIMS New Delhi na unsagi anaba makhal kaya layeng bahore Kasar Lakhipur Khuman maning lekaida Chayolda anirak leibak pokpa masung yumsakaisha numit khudingi leibak pokpa numita nungthilgi pung ani dagi nungthilgi pung 8 phawba aduga yumsakaisha numitana ayuki pung 6 dagi ayuki pung 10 phawba layeng chathari registration amasung akupa marol gi damak mobile number 9435548402 natraga 7637913072 number asida pau phobina bahairi Haukiba Ningthaukaban Mita Singirbon High School gi Handakta SSLC Porikhada Mai Paglakhraba Mahiroi Singbo Ikai Khumnabagi Thormama Pangthokre Thoramda SMDC gi President Kaisam Champalal na mifamapu oikhi Oza Karuna Murti Misra na taram naupagi warol aduga Oza Makok Jamal Uddina Wahodok piki Thoramda saruk yakhiba Oza Jumnam Nadia Chana Haujiki matamda marangkaina tamba yaraba mahi sing tamduna ngasigi mahi tambagi jawala sida yawnanaba mahiroi singda wafam kaya thamki
Oza Malarani Devi amadi Thoksom Baby Chanuna School asigi mahiroi M Ranavir Singhna General Science da chama phanglakpada thagatpa phongdoki panba yai handaki metric parikha da school asidagi thakiba mahiroi mapan gi manungda mapanmak maipakhe first division da mahiroi mari aduga second division da mahiroi manga maipakhe Lakhipur Junior College Pulartol Kasargi Anuba Bodi Semkre College Asida Megi Tangkuni Panda Muhammad Riyazuddin Mipam Apoiduna Pamkiba Mipamna Khankraba Committee Asigi Nauna Thopu Kudaba Singdi L Atol Singh President W Bidya Sundar Vice President L Gulab Singha Secretary Siraz Ahmad Joint Secretary Aduga Member da Dr. M Sobita Singha M Nandakumar Singh O Babu Susil Sharma Masung Y Sarat Chandra Asina Chingwani Manipur da thokliba irang da awaba taraba sing da tengbangna na bagitamak makhatana athoba ningsing lup amasung mitei pukai lup Lakhipur gi kuthang da sel gi tengbang pinarakli jora khun apunba maira lup ki maikei dagi President Mutum Subhasini Vice President Samuralatpam Sanabi Sharma Thiknam Nandarani Secretary Member Singh Lamabam Champapati Irom Mempisak Irom Lengakpa Yanglem Sanaton Loinana Advisor Irom Brajakishore Amasung Khetrimayum Baburen ki Maikei dagi Lupali Singh Nipumathoi Mating Pangbirakhi Loinana Rajashri Baigachandra Ningsing Lup Silchar gi Maikei dagi Lupali Singh Mapan Jila Laibak Chakhot Lup Silchar Ramnagar gi Maikei dagi Lupali Singh Tara Longir Khal Chakhot Marup Silchar gi Maikei dagi Lupali Singh Mapan Boljur Khuno Marup Silchar gi Maikei dagi Lupali Singh Ahum Tengbang Pirakhi Tengbang sel asi pibagi thoramda lup ahum asigi maikei dagi W Brajabasi L Tejamani K Hemanta K Ronendro Uttam Bidya Singha L Nilamani Hemazit Loinana Birendra Kumar Su Sarukjakhi Manipur da thogliba irang da awaba taraba sing da tengbang na bagi tamak athoba ningsing lup amasung mitei pukai lup Lakhipur gi khutang da mitei kumlon calendar gi proprietor Seram Koranitai Rongpur nasu Lupali Singh Amumakai athoba ningsing lup ki secretary Manidhon Singh hada khusina kre hairi Jiribam amadi Tamenglong gi santigi mipamama ngarang megi tangkun mapan ningthaukaban mita 87 Battalion Headquarters CRPF Jiribam da Peace Committee Jiribam amadi 87 Battalion CRPF ki thausil makhada pangthokre Peace Committee ki convener Tahemang Pamaina mifam apoiduna pangthokiba Santigi mifam aduda Village Chief CSO Singh Thobuba Singh Maira Paibi Singh Kuki amadi Maitei gi Mihut Singh mifam da sarukjakhi mifam da Jiribam gi MLA 87 Battalion CRPF ki CO Jiribam gi SDO SP 39 AR gi CO na chingba sarukjakhiba mifam da lamdam asida makhatana ingtapna nungsi chanana leminabagi apamba phongtoknakhi Manipur da hojik thok diba kangrup ki rang asiga mari lenana ing tappa puraknanaba sonai LAC gi manung chenbada Maspara Badripar Part 2 Kasarda Maira gi peace rally amang ngarang chatkre peace rally asida Maspara Maira Paibilup amadi SHG group ki miyoi sing amadi khungang asigi naharol sing sarukjakhi Awawan ng liba may tasing na laybaki cheksin thawrang ama jawduna awaba kaya puduna lagi basi mapanda layriba ijati may tay khuding magna awaba suruk jajari basi khanganjari Silchar gi manung channa leiba Berakhal Khelma Lama amasung Rangir Khal Khun Singgi Apunba Mairalup nasu Manipur da hojik oiriba tangdu laitada ba pibam asi mahusagi pibam da hanjinnanaba Mairagi peace rally amang ngarang chatkre ngasi aikoina relate peace ki relate thokla giba ase
Ramnagor apunba mayra lup ima mayra lup amadi sangstan naharol singsu askoi ke loina na chatminari bani maramdi karigino haibada haukiba megi tang ahumdagi hawdana ngasi phawpuda chatharatuna chatliba lalo adu ngasi phawpuda pothaba amadi lepa leitana hingsagi mafamda chattuna ngasi phawpuda maitei na leiriba manipur sa leipak leiriba ima leipak leiriba aikoi maitei nupi kunam ki thamoida awaba amadi poholi mase jati anigi mafamda thokliba lalo ase aikoi pamde maram aduna aikoi na shanti da paraknabagi damakta aikoi mayam ngasi mayra oina thokchalakpani maram di haukiba leikitaba naharol ima iben mayam leikitaba mayam ado thawai kathokiba mayam ado atma shanti ado nungai yaipana rairam da leiba su oisanu amasung aikoi ne isor ni jage makoi su nungai yaipana leiba aikoi su leijage amasung jati ani da thokliba lalho asisu sarkar na asi amtang taptan binabagi damakta aikoi pami amasung adugi damakta ima mayra mayam aikoi singasi thoklakpani Aroibada maruoiba pau amukhanna Amsuna tongan balup kaya ka kusamnaduna Manipur gi irang asida peace rally ama hojaida pangthokre Dr. Maimom Santi Kumar da Thames University France na DSc Naturopathy and Yoga pirakre Kaptanpur 18 Meitei Pangal Khulda Community Coordination Committee Assam gi mipam pangthokre Peace Committee Jiribam amadi 87 Battalion CRPF ki thausil makhada Jiribam da Santi gi mipam pangthokre Manipur da thokliba irang da awaba taraba singda tengbangna sel gi mateng makhata na pinarakli amasung Kanglup ki irang na tangdu laita draba Manipur da ingtapa parakna ba kasar gi mafam da santi gi khongcha chatkre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare